Et Mel va aussi se joindre donc avec un texte de son cru, comme on dit. Mesdames et messieurs, Queen Fabrice Kofi et Mel. Je vais casser l'ambiance, c'est mieux que vous la réussissiez après. L'ambiance. Adieu. Je trace mon histoire noire à l'encre blanche de ton stylo. Ta mine s'active, se lève, salive et crache tout son silo. Je peaufine ton poème, toi qui aimes ma peaufine. Quand tes doigts filent le long de mon dos, quand tes doigts courent le long de mes seins, le long de mes reins, frissons dans mes os. Ton esprit mal axé me reluxe sous mes jupes. Je ne suis pas ta pute, même si je m'active sur ta verge malaxée. Ce n'était pas désiré, non, mais tu l'as décidé. Naïf, je suis encline et m'incline sur ta pine, mais caresse-toi tout seul. Pas besoin d'un gamin pour y mettre les mains. T'as décidé ça tout seul. Un bouton de rose à la fleur d'anus. Il plane dans l'air une odeur de prépuce. Je crapote ton cigare sans capote, des calottes, ton blanc trop enflé. Ma carotte en pétard se frotte sur ma gorge étouffée. À force de va-et-vient, manche en l'air de rien, tu ignores ma bouche, éclabousse diluvien, ma frimousse d'enfant. Et puis j'ai grandi. Je peaufine ton poème et le dis un peu blême. Je refuse l'emblématique image de la femme brisée. Mais souvent je me souviens, ton allure de Rambo te rend beau et c'est dur dans ma vie en lambeaux d'exprimer ce passé. Je suis bouleversée à force de voir ton bout verser des larmes de sperme se permettant d'envahir mon tout. Je défie l'autorité du père et ne veux plus que perdure cette tradition pédophile. Alors je file à toute vitesse, sans craindre tes biceps, sans taire ton vice-sexe. Tu renvoies l'image d'un beau duc, pourtant t'as besoin d'un bon doc pour dessiner un nouveau destin. Car même noué dans un bolduc, je ne dirai plus jamais dac pour mettre à ma bouche ta dick, ton petit manège est caduc. Mais que se passe-t-il? Je te vois, tu vacilles. Pas facile d'assumer ta belle-fille consommée. Je comprends maintenant, c'est la mort qui consume le mal et ses coutumes. Sur ton corps céleste, je me délaisse de mes larmes et ma fesse leste pour guérir de mon drame. Pour la toute dernière fois, je le dis sans un émoi, adieu, mon peu cher papa. Merci. Moi, j'ai pas connu les cris, les coups, la peur quand ça frappe, sur la peau ou à la porte. J'ai pas connu ce que d'autres ont écrit parce que chez nous, quand on tombe, il y a toujours quelqu'un qui nous rattrape. Mais tu fais quoi quand tes bras sont trop petits pour donner des coups, que t'en reçois, des gros, beaucoup, qu'on prend ton innocence sous le prétexte d'un jeu? Personne n'aime jouer à des jeux silencieux. Tu fais quoi quand un matin sur deux, il n'y a rien à mettre sur tes toasts? Que juste de la bière dans le frigo pour mouiller tes Cheerios? Ben, tu dis rien. C'est mieux. Tu préfères rester le ventre creux que de manger sa main parce que tu sais que l'autre, il risque de te la faire manger avant demain. T'as la paupière qui s'affole, l'angoisse au fond des yeux, mais tu pars quand même à l'école. Et pour éviter d'attirer l'attention, tu mets ta face de grand public. Mais c'est dur de pas jouer faux quand personne t'a montré la partition. Car faire semblant que tout va bien à la maison te coûte tes examens. Les points que tu oublies d'écrire sont déjà imprimés sur tes côtes. Sache qu'il y a des ponctuations qui sont pas de ta faute. Sur ta feuille, il n'y a que des majuscules. Parce que chez toi, quand on est petit, c'est qu'on n'a pas le choix d'être grand. Et c'est simplement dans le silence de la classe que ta mine peut crier ce que tu as en dedans.
Parfois, tu voudrais te servir de ton crayon, comme le soleil, l'été, perce la peau de ses rayons. Mais là où toi et moi, on est pareils, c'est que même si t'es rempli de haine, t'as décidé de pas faire comme lui ou comme elle. T'as décidé de pas donner raison à l'adage, car il arrive qu'une fois tombée, la pomme roule très loin du pommier. T'as pas pris le chemin facile, celui que démontrent les études. Le couteau est resté un ustensile. T'as combattu l'incertitude, le doute, les montées de haine qui t'ont suivi comme une ombre, et tu t'es construit un royaume où c'est toi la reine et t'invites qui tu veux dans ta chambre. Ton combat a été ardu et même si ta réussite est héroïque, elle reste discrète, sans tambour ni trompette, sans couverture de magazine, sans tapis rouge, sans que tout le monde en parle. Et tantôt, ce sera toi le parent, la main qui rassure, le lait sur les céréales, trop dur. Tantôt, tu feras ce que eux n'ont pas pu faire pour toi. Et comme tous ces héros silencieux, tu feras rimer le mot enfance avec amour, maison, douceur, sourire, confiance, pour qu'un jour, ton enfant puisse dire, tu sais, moi, j'ai pas connu les cris, les coups, la peur quand ça frappe sur la peau ou à la porte. Moi, j'ai pas connu ce que d'autres ont écrit parce que chez nous, quand on tombe, il y a toujours quelqu'un qui nous rattrape. Winka, mesdames et messieurs. Merci. Avec deux amis parce que ses parents n'étaient pas cool avec lui, d'après ce qu'il m'a dit. Numéro 1, numéro 2 et numéro 3. Laissez pour compte. Numéro 1. À présent que l'espoir est à sec, il est en voie de l'être, ni parent, ni maître. Les souvenirs en scrap comme un vieux char, je nomme à la scrap où il n'y a ni jour ni tard. Hors de chez moi, sale chien! Alors il fait 100, à défaut d'être avec les siens. Mais il n'a pas hésité. On avait marre d'avoir l'œil poché, de se voir tout reprocher, même si son frérot a insisté. Il n'a pas hésité. Un babaille amer au fond de la gorge, un coup de pédrage pour l'horloge. Sans baluchon, là où on recule, il va rejoindre les Hercules. Il n'a plus d'où il vient. Itinéraire. Numéro 2. Jeune homme dans la vingtaine, il traîne. Dans les yeux plissés, un regard pâle. Il n'est pas rasé, garde ses cheveux sales. Les joues creuses, les jours creux. Dans les paumes de la main, c'est le beau à l'envers. Peu importe pourquoi, il a rejoint les sans-cœurs, les invincibles. Ceux pour qui la vie a des malles pleines de moroses pas de peine, les invisibles. Push sur ton pare-brise pas sale. Hey! Jette la pièce qui embarrasse ta poche à celui qui n'embrassera plus ses proches. Dès lors, à son chien, il s'accroche pour cajoler sa solitude et garder sa sacoche proche. Numéro 3. Ça fait longtemps qu'il y est déjà. C'est devant la bâtisse qu'ils se sont fait amis. 10h30. Et l'autre est déjà sous et demi. À demi plié sur son trop grand blouson pour lui, il rend un peu de son blues à la vie. Un peu de son amertume. C'est qu'elle d'une mère trop dure. C'est qu'elle... Jour, s'étouffe-t-il, les yeux dans le phoque. Fait quand il va, tirant une cigarette de son ziploc. Lui, il y est depuis longtemps déjà. Les images un peu brutes, mais c'est la vie qui lui a pris. Il va un trou dans le buste, mais c'est la rue qui lui a pris. À la place, piercing et partout des tatous, il se cache. Il a craché un coup, comme un boxeur dans le ring, puis a rejoint les autres, dandinant comme une ballerine. Cette île est trop petite, alors ils prennent le large. Au risque de leur jeune âge, joueurs sans gage, sans blouse, un peu de rage, les vêtements sur le dos que laveront les orages. Ils grandiront seuls ou finiront dans l'une de nos cages. Mais pas pour aujourd'hui, car le grand jour est arrivé. Et libres comme laissés pour compte, ils vont traverser plaines et rivières et ivres se compter leurs comptes. Les
laissé pour compte. Vous voulez bien, moi, que Mel, si tu as une autre question, c'est bon? C'est bon, c'est correct. Bon, alors,